jačega krava poljubiti. Napisala derviša Grabuš Čolaković. Ko to pjesmu mojim šorom pjeva, ko to pjesmom meni poručuje, da ne može odoljeti meni, da me voli, nikom ne kazuje. Ostani, bez tebe umreću. Kog je tuga tako otjerala, ko to pjeva kroz sokake moje, provirit ću na moj mali pendžer, ako majko mognem vidjet ko je. Da li je momče do kog mi je stalo, ili je negdje krenuo kod druge? Ako jeste, ti mi reci, majko, da ti mlada ne umrem od tuge. Nek navrati na kanape moje, ja ću mu ih sama otvoriti, ukrašću se, nek ne vidi niko, i njega ću mlada poljubiti. Skinut ću mu rosu sa usana i reću mu, do njeg mi je stalo. Zanijeću ga sa ljepotom svojom, nikoga se ne bojim nimalo.